El primer día que vine a la consulta pues fue bastante amigable, me sentí muy cómoda. La aparatología que utilizaron pues fue la adecuada, yo sentí confianza, el diagnóstico que me hicieron yo consideré que era el correcto, pude visualizar en cualquier momento las pruebas que me hicieron ese día, la ortopantomografía, etcétera, etcétera. Y bueno, vinieron varios médicos de diferentes disciplinas dentales y me atendieron muy bien y quedé bastante convencida y el trato fue muy familiar, entonces cumplió todos los requisitos para que yo considerara esta clínica como óptima para tratarme. Bárbara vino porque presentaba fracturas en molares y desgaste en muchos dientes. Esto se debe a que es una paciente bruxista y no estaba recibiendo un tratamiento para ello. Nosotros lo que hicimos fue una primera fase de saneamiento, reparando las piezas dentales y posteriormente ajustamos una férula de descarga bien equilibrada para proteger su articulación y el futuro desgaste dental. En cuanto al resultado, la verdad es que sí que he quedado muy contenta porque la expectativa que tenía se ha cumplido. Todo lo que yo esperaba y quería que se realizara en la boca pues se ha conseguido y bueno, al final el resultado ha sido bueno y ha cumplido mis expectativas.